Абзиара шәымаз, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аефир аҟны иҟоуп адырраҭара «Аспорт адунеи». Ихыркәшоуп ашьапылампыл азы Аԥсны ачемпионат. Алҵшәақәа рыла актәи аҭыԥ иазықәԥон Аҟәатәи Нарҭи Гәдоуҭатәи Риҵеи. Нарҭ аҵыхәтәантәи ахәмарра аҟны иагаз аԥыжәара иабзоураны Аԥсны ичемпионхеит. Риҵеи Нарҭи ркәаталақәа шеиҟароугьы, хыԥхьаӡарала еиҳа ампылқәа ҭазыршәыз командахеит Нарҭ. Абри иабзоураны аԥыжәарагьы агеит. 2020-тәи Аԥсны ачемпионат аҵыхәтәантәи атур хадаҿы еиқәшәеит Аҟәатәи ашьапылампылтә клуб Нарҭи Афони ркомандақәа. Нарҭаа рҿаԥхьа зыӡбара уадаҩыз адҵа ақәгылан, изҵахазгьы ампылқәа ирхыҳәҳәар акәын. Араҟоуп иахьыӡбахоз Нарҭ алахьынҵа. Иҳаҩсыз аиԥыларақәа рлыҵшәақәа рыла ачемпионат атурниртә таблицаҿы Нарҭ аҩбатәи ацәаҳәаҿы иҟан. Ачемпионра аиуразы, хымԥада, Афонаа ириааир акәын. Асасцәа Нарҭаа аханатә ампыл аҭаршәыр рылшеит, уи ҟалеит ашәаршәырбжьы шаагаз 5-тәи аминуҭ азы. Арыӷьарахьтәи акәакь аҟынтәи аҩадахьы инашьҭыз ампыл қәҿиарала ихиркәшеит Ҭемыр Агрба. Актәи азыбжазы Нарҭ ахәмарыҩцәа лассы-лассы иҵараз аҭагылазаашьақәа ԥырҵон Афон амба аҿаԥхьа. Аха уи алҵшәа рзаанагомызт. 30-тәи аминуҭ азы Афон ахәмарыҩ Нарҭ ахаҭарнак ишьҭахьала дахьиагәҭасыз азы аӡбаҩ игәы иҽаниҵеит. 11 метра ампыл асразы алшара роуеит Нарҭаа, аха ирықәымҿиеит. Уи аҩыза аҭагылазаашьа ҟалоит 40 аминуҭ азгьы, аха уигьы лҵшәадахоит. Актәи аиԥылара иазыԥҵәаз аамҭа хада нҵәеит 1:0 ҳәа Нарҭаа риааирала. Аиԥылара аҩбатәи азыбжа аҽеиҩшамҭазы Нарҭ ахаҭарнак Алан Кәыҵниа алҵшәа изирҳауеит, аҩбатәи ампыл Афонаа рымба иҭаиршәуеит. Аиԥылара ахыркәшара 20 минуҭ шагаз, ахԥатәи ампыл аԥшәмацәа рымба иҭаиршәит Нарҭ ажәылаҩ Ҭемыр Агрба. Аҟәатәи Нарҭ 3:0 ҳәа Афонаа ириааины Аԥсны иачемпионцәахоит. Сынтәа 13-тәуп Аԥсны ашьапылампыл аҭоурых аҿы ашьапылампылтә клуб Нарҭ Аԥсны ачемпионра иаԥсахоижьҭеи. Ачемпионат аҿы еиҳа ампылқәа ҭазыршәыз иреиуоуп иҳаҩсыз ачемпионатқәа рҟны еиԥш Нарҭ ашьапылампыласҩцәа Ҭемыр Агрбеи Алан Кәыҵниеи. Аиааира згаз Нарҭаа аҳамҭа хада ранеижьеит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Џьемал Гәбаз. Ишәгәалаҳаршәоит, Аҟәатәи Нарҭ асезон алагамҭазы Аԥсны ахраҿа хада рыҽшаԥсартәхьаз. 14-тәи атур актәи аиԥылара атема ҳазыгьежьуазар, Афони Гагреи ркомандақәа еиқәшәон. Аиԥылара мҩаԥысуан Афонтәи астадион аҿы. Ахәмарра актәи аминуҭқәа инадыркны аҵыхәтәанынӡа аԥыжәара змаз асасцәа ракәын. Гагра ашьапылампыласҩцәа иагьрылдыршоит фымпылк Афонаа рымба аҭаршәра. 30-тәи аминуҭ азы Гагра ахәмарҩы Афонаа рымба аҿаԥхьа ампыл неимда-ааимдо асасцәа рымбахь идәықәырҵоит. Ампыл ҭашәоит, уи авторс дамоуп Даниел Чырыгба. 10 минуҭк рнаҩс Гагра ашьапылампыласҩы Ҭарашь Ҳагба ишимч азиршәыз ампыл Афонаа рымба хыхьтәи акәакь иҭашәоит. Аиԥылара аҩбатәи ахәҭа алагамҭазы даҽа мпылк икоманда иазааигоит Гагра ажәылаҩ Даниел Чырыгба. Хара имгакәа ҩынтәны алҵшәа еиҳаитәоит Гагра ашьапылампыласҩы Асхаҭ Аршба. Аԥшәмацәа ргәамҵуан ари аҩыза алҵшәа, аха уи аԥсахра рылымшеит. Ахәмарра аҩбатәи азыбжа аҽеиҩшамҭазы Гагра ажәылаҩ Асҭамыр Цәышба аԥшәмацәа рымба мпылк ҭаиршәит. Убри ала асасцәа алҵшәа дула 6:0 ҳәа иаиааиуеит. Ачемпионат 14-тәи атур аҿы иара убас еиԥылеит Аҟәатәи Динамои Очамчыратәи Ерцахәи. Уаҟа аԥшәмацәа аҳҭнықалақьаа рҽалыркаауеит. Дара алҵшәа аартра рылдыршеит 22-тәи аминуҭ азы. Ерцахә ахәмарҩы Динамо ашьапылампыласҩы ииҭаз шьапҿаршә иахҟьаны аԥшәмацәа алшара роуеит 11 метратәи ампыл асра. Уи қәҿиарала инаигӡоит Алмас Багаҭелиа. Аиԥылара аҩбатәи азыбжа алагамҭазы Динамо ахәмарҩы Осман Мураҭиа Ерцахәаа рымба аҩбатәи ампыл ҭаиршәуеит. Минуҭқәак рнаҩс Динамо ажәылаҩ Иак Девид аладатәи акәакь аҟынтә инаишьҭыз ампыл Гьаргьан Џьаԥариӡе амбахь ишьҭуеит. Убри ала аԥшәмацәа ркоманда ахԥатәи ампыл азааргоит. Аҩбатәи азыбжа аҽеиҩшамҭазы Осман Мураҭиа Ерцахәаа рымба аҿаԥхьа ирмарианы ампыл дәықәиҵоит, иагьҭаиршәуеит. Иаарласны Динамо ашьапылампыласҩы Алмас Бжьаниа Ерцахәаа рымбахьчаҩ изнымкылаз даҽа мпылк ҭаиршәит. Абри ала Аҟәатәи Динамо 5:0 ҳәа алҵшәа дула аиааира ргоит. Ари асезон аҟны зегь раасҭа ԥыжәара змаз Аҟәатәи Нарҭи Гәдоуҭатәи Риҵеи ракәын. Аҩ-клубк рлҵшәақәа ӷәӷәан, ампылқәа еиҳаны иҭазыршәыз иреиуоуп ари ачемпионат аҿы. Аха аҵыхәтәантәи аиԥылара ишаҳнарбаз ала, Нарҭаа ԥхьаҟа ицоит. Ишәгәалаҳаршәоит Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат шышьақәгылаз ҩ-еикәшарак рыла. Зынӡа 14 тур ихәмаруан акомандақәа. Зҽалазырхәыз иреиуоуп Аҟәатәи аклубқәа Нарҭ Динамо, Гәдоуҭа Риҵа, Очамчыратәи Ерцахә, Галтәи Самырзаҟан, Афон, Гагра. Ишәгәалаҳаршәоит ҵыԥхтәи ашықәсазы ачемпионат шымҩаԥгамыз. Сынтәа уи хацыркын Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы абзоурала. Ачемпионат амҩаԥысшьа иазку аналитикатә еиҿцәажәара шәыдаагалоит иааиуа ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсуа шьапылампыласҩы қәыԥш Леон Сабуа Урыстәыла еиҳау алига аҟны ихәмаруа Краснодартәи акоманда акрызҵазкуа ахәмаррақәа рҿы дцәырҵуа далагеит. Иара изы еиҳау алига иаҵанакуа ираԥхьаӡатәиз ахәмарраҟны Москватәи Спартак аарымба ампыл ҭаиршәуеит. Ажәыларагьы иара ила иалагеит, иара иагьхиркәшеит. Аклуб аҭоурых аҟны иҟамлаӡацызт ари аҩыза ахҭыс. 57-тәи аминуҭ азы ахәмарра иалалаз Леон Сабуа минуҭки 23 секунд рыла ампыл ҭаиршәит. Аԥсуа шьапылампыласҩы аклуб Краснодар аҭоурых данылеит. Макьана дқәыԥшуп, еиҳау аихьӡарақәа изеиӷьаҳшьоит Леон Сабуа. 2:1. Мы продолжаем. 2:1. Это Краснодар, и это касание молодого человека по имени Леон Сабуа. Да, прекрасно для Краснодара, причём казалось, что сам Елена. Аҟәа имҩаԥысит зымха-зышьха наӡам ампыласыҩцәа злахәыз ашьапылампылтә турнир. Еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны, аахақәа зауз, аха аспорт ахь агәаҳәара змоу ахәмарыҩцәа реицлабра дахәаԥшуан Асида Саӷариаԥҳа. Зымаха-зышьаха наӡам рфедерациа ҳтәылаҿы аусура хацнаркит акыр шықәса раԥхьа. Анаҩс уи аҽарҭбаауа иалагеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьраан ибжьаны инхаз рыдагьы еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны зҭагылазаашьа аҽаԥсахыз аҿар рацәагьы алахәуп ари аилазаара. Ашықәс иалагӡаны еиҿыркаауа еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп аспортгьы. Иаагозар астолтә кьаҭымпыл, насгьы ашьапылампыл. Уаанӡа аҳәаанырцәтәи аиԥыларақәа рҽаладырхәуан дара. Аха аҵыхәтәантәи ҩышықәса акоманда уи азы аҭагылазаашьа амам. Абри ачымазара хәыҷык иахҟьаны, ирацәаны иаауан, 10 команда, 11 команда рҟынӡа иаауан. Ара Грозный команда аӡам, егьи Узбекистан команда аӡам, иҟақәам рацәоуп. Арҭ есымша аҽазыҟара иаҿуп, ҳарҭ усҟатәик авозможность ҳамаӡам аҽазыҟаҵарақәа. Уажә аӡәы Аҟәа дынхоит, аӡә Гәдоуҭа дынхоит, аӡәы Очамчыра дынхоит, аӡә Гагра дынхоит. Ну, абас иналак-аалакшәа абас. Егьыс дара ԥсшьара инаауагьы уаҳа анеицлабқәа ыҟоуп. Егьыс абанҭ-интернатқәа рҟны ҳцаны ҳахәмарқәоуп. Акыр шықәса раахыс Аҟәа имҩаԥыргоит Аԥсны ахраҿа ҳәа хьӡыс измоу зымаха-зышьаха наӡам рыбжьара ашьапылампыл азы жәларбжьаратәи аицлабра. Уи есышықәса аҳәаанырцәтәи акомандақәа маҷымкәа иаҭаауеит, аха сынтәа аепидемиатә ҭагылазаашьа иахҟьаны зҽалазырхәыз Кемерово, Махачкала, Барнаул, насгьы Аԥсны акомандақәа ироуп. Аиԥылара аадыртит аԥшәмацәеи Барнаултәи ашьапылампылтә клуб Динамо Алтай. Динамо Алтай акоманда аԥҵан 1993 шықәсазы. Дара адунеи Урыстәылеи рчемпионцәоуп. Ари аклуб аилазаараҿы ихәмаруа ԥшьҩык ашьапылампыласыҩцәа Урыстәылеи еизгоу акоманда иалахәуп. Да, мы регулярно участвуем, мы ни одного турнира не пропускали здесь, в Абхазии, на Кубок Победы. Очень достойная игра. Всегда трудно играть с командой, которая обладает Кубком Победы. Правильная тактика выбрана командой, завершилась хорошим результатом. В прошлом году участвовали на международном турнире Лига чемпионов в городе Тбилиси, где стали серебряными призёрами этого мероприятия. Становилась пять раз чемпионом России. В этом году она серебряный призёр чемпионата России. Но я говорю, что вот именно из-за того, что вот такая вот идёт заболеваемость в стране, большинство игроков не смогло поехать на этот турнир. Апара тхэквондо азы адунеи, Европеи Урыстәылеи рчемпион Леон Ҵәыџьба Аԥсны апара тхэквондо аҿы иара ацхыраара аиҭоит. Ҳаԥхьаҟагьы гәҭакыс имоуп Аԥсны апара олимпиатә еилакы аиҿкаара. Спасибо большое каждому спортсмену, который занимается этим, потому что это, да, на самом деле трудные этапы в жизни у них, они не падают духом и развивают его. Мы хотим поднять паралимпийский комитет здесь, развивать его полностью, заключить договора с Россией, чтобы у нас развивалось паралимпийское движение здесь, в Абхазии. У нас очень много детей, которые являются паралимпийцами, которые молодые, чтобы они не падали духом и не слонялись по улицам, мы хотим определить спортзал. Атурнир аихшьалақәа рыла афинал аҿы иԥылеит Аԥсни Махачкалеи ршьапылампылтә командақәа. Ари аиԥылараҿы аԥшәмацәа аҿагылара шаадырԥшызгьы, Махачкала ахәмарыҩцәа еиҳа аԥыжәара ргоит, атурнир аҿгьы актәи аҭыԥ ааныркылоит. Сынтәа еицлабра еиҿыркааит Аԥсны азы махазышьа ханаӡам рфедерациеи Урыстәыла аинвалидцәа рхеилаки. Еилаԥсоу аиндаҭларақәа рҿы зныкгьы иаҵамхац Даӷьсҭантәи аспортсмен Ҳабиб Нурмагомедов Абу-Даби имҩаԥысуаз аиндаҭлара аҟны даҽазныкгьы аиааира игеит. Убри алагьы ихьчоит адунеи ачемпион ититул. Аиндаҭлара ашьҭахь Нурмагомедов аҳәамҭа ҟаиҵеит аспорт ду шаанижьуа. Иара ааигәа иаб диԥхеит ковид-19 иахҟьаны. Сан еиҳа аамҭа лзыскыр сҭахуп, убри аҟынтә иаансыжьуеит аспорт, шәара иҷаҳала шәҭаацәа, абас иҳәеит аспортсмен ду Ҳабиб Нурмагомедов. Иара зныкгьы даҵамхакәа аринг аанижьуеит. Саб иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь, ари раԥхьатәи еиндаҭлароуп. UFC аҟынтәи аҭел ианысзас, хымш сан слацәажәон. Уи илҭахымызт саб ишьҭахь сықәгыларц. Убри наҷыданы ажәа лысҭеит ари аиндаҭлара шҵыхәтәантәихо. Нас ажәа лысҭазар, инасыгӡароуп. Акызаҵәык UFC аҟынтәи исҭаху, адунеи аҟны UFC аспортсменцәа ррейтинг аҿы актәи ацәаҳәаҿы сдыргыларц. Избанзар, уи сара схы иалсыршеит. Потому что я заслужил этого. 50 шықәса ихыҵит ашьапылампылтә клуб Нарҭ даланы Аԥсны акубки асуперкубки зҽаԥсазтәхьоу еиҳау акатегориа змоу аӡбаҩ Анатоли Хандроглы. Изеиӷьаҳшьоит агәабзиара, ақәҿиарақәа аҿар рааӡараҟны. Аԥсны аспорт аҭоурых иадыруеит Асовет Еидгыла азҟазацәа рацәаны. Усҟан иара иахьӡ арҳаразы ухы-џьыка қәыхар акәын. Еиуеиԥшым аҩаӡарақәа рхысра хымԥадатәиин. Аԥсны ачемпионат аҟны аиааира, анаҩс Қырҭтәыла ачемпион. Асовет Еидгыла аҟны зыҩаӡара ҳаракыз атурнир дук аҿгьы аԥыжәара аҭахын. Еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыҟны аҟазацәа маҷымкәа иҳамоуп. Убас абокс аҿы иааирԥшыз ақәҿиарақәа рзы Асовет Еидгыла аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ иахҵоуп Даур Лакоиа. Даур Лакоиа диит Аԥсны аҳҭнықалақь аҿы, аха хылҵшьҭрала Лыхнытәиоуп. Аспорт агәыбылра ахьикызгьы аҳҭнықалақь аҿоуп. Дышқәыԥшыз абокс иҽазикит. Усҟан Аҟәатәи акомандазы дықәгылон еиуеиԥшым аицлабрақәа рҿы. Напхгаҩыс диман аԥышәа бзиа змаз азыҟаҵаҩ Ҭемыр Самушиа. Аамҭаказгьы акробатика, ашьапылампыл уҳәа дзызҿлымҳаз аспорт хкқәа маҷмызт, аха еиҳа иқәҿиоз абокс акәын. Аҭаҷкәымҟьараҿы аихьӡара бзиақәа ааирԥшуа даналага, Аԥсны еизгоу акомандахь диаргоит. Убас абокс азы снеит, аԥхьа зны Нодар Кириллович Квиркелиа ҳәа даан, иҿы снеит. Уантәи, нас, хәыҷык ҩымзҟа иҿы саан ҳәа сауп. Сҩыза акласскаҿ ҳаицҭан, Алиас Ашуба, иԥсаҭа бзиахааит, аибашьраан дҭахеит иара. Иаргьы дцеит. Иара дахьнеиз, уа са сҟны, сгруппаҿ уа ианысҳәа, мамоу, абри Тимур Самушиа снеир сҭахуп, иҳәан, уахь дцеит. Саргьы уантәи ишҟа снеит. Издырқәоз аҷкәынцәа асборникқәа иалақәаз, аԥсуаа рҟынтәи Беслан Аршба, Алиас Ашуба, Аслан Агрба, нас урҭ хәыҷык исеиҳабын, Наур Смыр, Карен Исаиан ҳәа даан, уигьы нас ҳҩыза агәазыратәиуп иара, Габриель Лизгьан, Сергеи Носеш, абри атренер Самушиа иҟынтәи аҷкәынцәа иҟақәаз, Дима Саков, убарҭ аҷкәынцәа костиак ӷәӷәаны иҳаман. 1994 шықәсазы Даур Павел-иԥа абаҩрҵәыра ааӡаратә факультет қәҿиарала ихиркәшоит. Аҵара аниҵозгьы Аԥсны ачемпионати аспартакиадеи уҳәа еиуеиԥшымыз аиндаҭларақәа дрылахәын. Иара убасгьы Аԥсны еизгоу акоманда даланы Қырҭтәыла ачемпионат аҿгьы дықәгылахьан. 1990 шықәсазы Даур Лакәиа Анкара имҩаԥысуаз абокс азы жәларбжьаратәи атурнир акласс Аа иаҵанакуаз аиндаҭлараҿы аџьаз медал даԥсахоит. 1991 шықәса рзы усҟан жәларбжьаратәи атурнир анарҵоз Аԥсны ҳақәгылара азин ҳаман. Убри нас Заур Константинович Гваџьава иара еизигеит Аԥсны акоманда, нас Аԥснынтәи асборни ҟаҵаны, сборни команда Аԥсны ҳәа Ҭырқәтәыла ҳцеит Анкара. Иқәгылон зегьы жәларбжьаратә азҟазацәа, Олимпиада иааиқәаз, адунеи иааиқәаз аспортсменцәа. Атурнир ӷәӷәан, ԥшьынтә сықәгылеит. аполуфинал аҟынӡа снеит, саҵахеит, убас даан аолимпиадаҿ дықәгылан Скотт ҳәа Швеицариа аҟынтәи. Актәи абои сара Арумыниа аҟынтәи сиааит, аҩбатәи Ҭырқәтәыла аҟынтәи сиааит, ахԥатәи Азербаиџьан аҟынтәи сиааит, аԥшьбатәи аполуфинал аҿы, абри зысҳәо, аолимпиадаҿы аҩбатәи ҭыԥ ааныскылаз убри аҿы саҵахеит. Ахԥатәи ҭыԥ ааныскылеит убра сара. Шаҟа кьыла рыбжьара? 60 кьыла саан. 60 кьыла сықәгылан. Уантәи убри арезультат цәгьамкәа ианаасырԥшы, Совет Еидгылара ачемпионат аҽазыҟаҵара ҳәа Подольск исыԥхьеит сара, сареи Тигран Узлиани. Тигран Узлиан уи мастер спорта международного класса ҳәа иҟаз, аолимпиада ҩынтә дықәгылахьан, убри аҷкәын иареи сареи Казань, чемпионат СССР ҳазырҳәо убрахь ҳцеит, аха сбор аԥхьа ҳахыст Подольск, нас убри последний чемпионат СССР зырҳәоз 91 шықәса рзы Казань убра ҳаԥылеит. Нас арезультат ҳмырԥшӡеит, аха ҳақәгылашьа атренер игәаԥхеит, ҳаԥхьаҟа иҵегь асбор иҳаԥхьоит ҳәа, ачемпионат мира, Европагьы аҽазыҟаҵара аганахьала абас иҳаԥхьараны иаан. 92 шықәса рзы аибашьра алагеит, уаагьы скариерагьы аангылт. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Даур Лакәиа актәи амшқәа инадыркны иԥсадгьыл ахьчаразы ахьыԥшымра азаагареи рзы дгылеит. Усҟан 20 шықәса ракәын ихыҵуаз, дызлахәыз Аладатәи афронт иаҵанакуаз аԥшыхәратә гәыԥқәа Урагани Сатурни ракәын. Иара игәымшәаразы Аԥсны Ахада инапынҵала ианашьоуп Леон иордени агәымшәаразы амедали. Асентиабр мзазы Морфлот ҳәа еизыргоз аҷкәынцәа Лиова Катиба, Славик Агрба еизыргоз акоманда, Морфлот аганахьала убра срылахәын. Убасгьы сҩыза Батал Гериа ҳәа даан, сҩыза гәакьа. Аибашьра ҳаицалагеит, аибашьрагьы ҳаицалгеит, иареи сареи машәырда, анцәа иџьшьоуп, дара ргруппахь сиргеит. Усҟан 20 шықәса схыҵын, 21 сырҭан. Сашьцәа еиҳабцәа дара ргруппахь сиргеит, агруппа иахьӡын Сатурн, Ураган ҳәа еицны ҩ-группак аан, разведгруппа ҳәа. Аԥхьа командовал Мухамед Килба, нас Ади Котырба ҳкомандирс даан. Убри нас, убри агруппаҿы аиааира аҟынӡа срылахәын. Аибашьра ашьҭахь Аԥсны ҳаҭыр зқәу аспорт азҟаза Леонид Ҳаразиа иҟаиҵаз аҳәарала Даур Павел-иԥа аусура далагоит иқыҭа Лыхны абокс азыҟаҵаҩс. Уаҟа аспортсменцәа ҟазацәа иааӡоит. Даур иабгьы Павел Лакәиа Аԥсны еицырдыруа спортсменын. Аибашьра аамышьҭахь Аҟәа ҳаналалозгьы иаразнакала абра аспортшколаҿ сааит, абри изеиԥшреи ишыҟоу акрахьма ҳәа. Аспортшколаҿ сааит, аспортшкол ашәқәа ркын, ԥенџьырала сахәаԥшуан, аха аснариадқәа зегьы еиҿкааны агьмахьқәа иаан. Аибашьра ҟалаанӡагьы абри играющий тренер ҳәа убрахьгьы 99 шықәса рзы абри аспорт азҟаза иныҟасҵа. Уи аамышьҭахь Валентин Семенович Барцыц ҳәа ҳдиректор аусурахьгьы сааигеит, играющий тренер, арахьгьы ахәыҷқәагьы тренировкагьы рзыҟауҵалоит иҳәеит, уаргьы нас уқәгылап, узҿыз аус уаҿызаауеит ҳәа аусура салаиргылт. 2002 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа Даур Лакәиа абокси ақәԥареи ихьанҭоу атлетикеи рзы ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥштә спортшколаҿы зыҟаҵаҩс аус иуеит. Убри аамҭа иалагӡаны иара иааӡахьеит Аԥсны аԥхьахәи ачемпионати аспартакиадеи, иара убас Урыстәыла аиааира згахьоу абоксиорцәа. Урҭ иреиуоуп Даур Габриа, Алмас Лакәиа, Кан Бганба, Саид Шьаҟрыл уҳәа аӡәырҩы. Иҟоуп ахәыҷқәа, абри дара рхала ирҭахны, рымчала ицәырҵуа ауп. Адунеи аспорт аганахьалоума, Аԥсны аганахьалоума азҟазацәа. Иҟоуп ахәыҷқәа, априрода аганахьала ирымоуп, аха иаашьоит. Убри ирауҳәароуп, убри иҟаҵатәу рауҳәароуп. Дара ирауҳәаз иаразнакала еилыркаауеит, иаразнакала ирауҳәаз ҟарҵоит, аха хәыҷык аашьара рымоуп. Аспорт азҟаза Даур Лакәиа аамҭак азы аҩбатәи зыҟаҵаҩыс диман Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Едуард Арсҭаа. Иара Даур еихьӡарақәа игәалашәоит, уи адагьы иҩызцәоуп, аԥсуара злоу, еилҟьоу хаҵоуп ҳәа дихцәажәоит. Иаб иареи сареи даара ҳҩызцәа бзиан, сырҵаҩ иакәын иаб. Ус иҟалеит аԥсҭазаара. Иаб са еиҳабыс дсыман, сара иҷкәын еиҳабыс симоуп. Даара дласуп. Абокс аҿгьы даара дласын, аиааирақәа ирацәаны игеит. Ҩынтә-хынтә даиааит. Са данызга, Гәдоуҭа усҟан аус зуан. Уагьы Ахба Асҭамыр ҳәа дыҟан, аибашьра дҭахеит. Барцыц, аибашьра абоксиорцәа 12-ҩык ҭахеит. 187-кәа, 8-кәа шәызгәалашәом. Дунеихаан Аԥсны актәи аҭыԥ рымгаӡацызт. Убасҟан чемпионс даныҟала, абри Смыр Наур, Асҭамыр Ахба, Гарцкиа Тариел, ну, быжьҩык раҟара аиааира ргеит. Уи рхы еилагеит, еилаҳгеит. Спартакиада ҳаиааит. Даур Лакәиа иԥшәма ԥҳәыси иареи ирааӡоит ԥшьҩык ахшара, ҩыџьа арԥарцәеи ҩыџьа аҭыԥҳацәеи. Дара зегьы аспорт агәыбылра ркит ишыхәыҷӡаз, аӡәы абокс ахырхарҭа алихит. Сара изеилыскаауа ахәыҷқәа зыҟаҵара аԥхьа ҭыԥс иаанызкыло адисциплиноуп. Абри атренировка уаналагалак, ахәыҷқәа ргыланы ирзеиҭасҳәоит. Ахаҵа абри аиқәԥара, аисра убри идырзароуп. Егьырҭ аспорт аганахьала абри афутболума, абаскетболума, урҭгьы бзиоуп, аха аҷкәын изы ихы-ихьчара азыҳәан, физподготовка ӷәӷәаны имазар азыҳәан абокс идырзароуп. Адисциплина, абзиабара, аиҩызара, убарҭ аԥхьа инаргыланы. Аспортсменцәа рзыҟаҵара адагьы Даур Павел-иԥа актәи аҭыԥ аҿы иргылоит аҿар аԥсуара рылааӡара, урҭ рымҩақәҵара. Зыԥсҭазаара аҿар рааӡара иазызкыз аҟаза иаԥхьаҟагьы ари аус ацәхьаҵра игәы иҭам, иаӡамҭацәа реихьӡарақәа дрықәгәыӷуеит. Ҳдырраҭара ахыркәшарахь инеит. Шәрыцклаԥшла еснагь аспорт жәабжьқәа. Шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшраҿы. Абзиараз, аҵх алԥха шәауааит.